25 raan. Ej kab lukkuun jabdewōt al, ejjab jabdewōt Ṃaaj. Jabdewōt al. Im kaṃṃoolol Irooj. Eṃṃan kōjak wōt men in. Bar leḷọk bwijin kabbokbok. Iọkwe Tōñoba. Iọkwe Kepipel. Ekwe, inaaj bōlen wōnṃaanḷọk bōlen ṇa inekein bōlen eklejia ñan kōjparok wōt awa kein kōjmān ettōr wōt iuṃwier. Im bwe eḷap iien ad wōj ej. Im jej baj bōlen kōnnaan wōt ak bōlen enaaj bōlen itok ro rej tōllọk ier. Ilo rekajoor jibwe ṃaik ilo iiō rūtōk in. Im wōnṃaanḷọk wōt im bōk ṃaik. Ak ñe juon imaroñ bōlen kake clear jeṇe ioḷap ke. Elōñ ke enaaj ṃaat. Ej ke clear jok? Rūtōl ro ad. Eṃṃan ke? Eṃṃan wōt ak ke? Eo, ej jutak wōt. Ekwe, bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj, bōlen rej pād wōt jeṇe, bōlen wōnṃaanḷọk wōt pojak kein an department kein kab. Ñan ej letok wōt ñan erro bwe erro wōnṃaanḷọk wōt im ej bōk jerbal aerro, ej jiṃa. Ekwe, ña ij itok wōt ñan aō kaṃṃoolol ilo etan rikaki rein jeṃ kab aolep eo erūtto ñan dik tata ilo eklejia in. Bwe kōmij lewōj aṃ naaj kaṃṃoolol rikaki in jilōñ, ṃool kōn juon naan eo bar kakajoor mour ko aṃ ilo aṃ mour im jerbal ñan Irooj ilo raan kein rekkar. Im ilo etan aolep rein rej pād, ro rekar jab itok, ro rej pād kōn nañinmej, ekwe kōmij kobaik ilo juon wōt im ba Anij en ḷapḷọk an kōḷmānḷọk tōrerein ko aṃ, eḷapḷọk peḷaakin ilo jabdewōt wāween, eḷaptata ilo an Irooj kōjerbal kōmiro ilo ioon Tōñoba in, eḷaptata raan kein me rekkar. Anij en kōḷmānḷọk im kōrọọl jerbal in ilo Tōñoba in. Ekwe bar juon alen ilo etan aolep, im ij ba Anij ippaṃ, Anij ippān wōj, im Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Emaat jabdewōt jān eklejia in. Im ñe elōñ jerbal jet rūkaki in jined, o elōñ jejjo, āinwōt ij ba, ejjab kar kōḷḷāik jerbal in ak naan eo. Ak ñan jutak limem jerbal in an Anij. Im lukkuun ri ilo aolep men in. Kanooj in eṃṃan. Kabbokbok. Bar juon alen kaṃṃoolol Anij ilo iien in eṃṃan im kōn plan kein im karōk kein an Debbil. Kaṃṃoolol tikōn in kōn men in letok kein armej rein an Anij ilo jọteen in. Im āinwōt iban bōk juon iien aetok im jipij bwe aolep im meḷeḷe. Ak ṃani kein me raar pād ijin iṃaan, ejjab bwe in dike. Ak kōnke ejjab anniversary in an eklejia, ikōṇaan leḷọk ñan jerbal in ñan kererekḷọk ta eo me remaroñ in jerbal ñan e bwe ren maroñ in tōpar ro jet me jejjab maroñ tōpar er. Tōmak ke men in letok kein ami rej āinwōt ijir, im rej āinwōt bwiin laḷ, rej wanlōñḷọk ñan tūroon eo an Anij. Im men kein ñan ej leḷọk wōt ñan eklejia. Koṃ kanooj in eṃṃool im Anij ej lukkuun kōjeraaṃṃan koṃ. Ekwe, kabbokbok eklejia eo. Ak tikōn rein eo, rej lale jān rūkaki rein. Ṃool tata rūkaki. Ilo ṃōn jar in. Ij men kōjerbal ṃōn jar in. Āinwōt ṃōk kar ṃōn in roñjake. Ekwe ṃwiin. Kōjemen kōjerbal ṃwiin. Elōñ awa, rūkaki? Bōlen jino, bōlen ālikin raelep. Ālikin raelep, ālikin raelep. Ekwe bōlen ñe rej letok 12 awa raelep. Ekwe rūkaki enaaj bōlen letok bōlen juon iien eo me enaaj jino jerọwiwi. Bwe en dedeḷọk aolep jabdewōt ṃokta jān ad maroñ. Bwe ñe ej 10 awa im joñan kein, ekwe jej aikuj kadikḷọk kōjekjek bwe en ruṃwij kōjekjek rej kiki. Bwe tōmak ke en dedeḷọk ṃokta jān an letok awa. Ekwe, elōñ ke bar jabdewōt jān tikōn ro ak ilo aer wōj bwe kōjwōj bōlen tebōḷ in. Bōlen jej aikuj kar ṃōñā ṃokta bwe jen kajoor. Jej aikuj ṃōñā ṃokta bwe jen kajoor. Junior elōñ ke, tikōn eo juon jemed ejako. Ak elōñ jebta ej bar kobatok ippān. Ej jab, jouj im register jebta kaṇe ro juon ekar, baj wōt kar. Ilo jebta kaṇe. Kaṃṃoolol ej pād ilo jebta. Ej pād ilo rainin. Enaaj waḷọk jebta. Ij jab ba eo enaaj. Ro jebta ke ej bar tok ippān. Ak bar juon alen ñe kwōj ja ilo kōtaan in etto wōt, ḷōṃaro tok bōk ṃaik ej erña. Ilo juon eo me ej itōn koba ippān. Juon tikōn rein ruo, ṃōttan tikōn rein ruo. Ilo jebta me, group jete ṇe? Group 1, nōṃba 1. Jebta me nōṃba 1. Jisōs wōt nōṃba 1. Ekwe. Ekwe, jouj im aujej ippān tikōn ro, bōlen tikōn Nelton. Ekwe, kwaḷọk juon. Ekwe, jeḷā jerbal kein ad. Ejjab oktak jān gospel eo. Ej bar etal wōt ilo jajjek ilo gospel eo. Ekwe, kwōjeḷā kajjioñ tikōn rein etal ippāer. Ak tikōn Nelton, ekwe, jān eo. Im loḷọk ijo. Katekiso an eklejia in, ekwe enaaj kōṃṃan ilo 24 raan. Ilo 5 awa jota. Im ro renaaj ruṃwijtok, ekwe kwōnaaj baj etal wōt ak kōmwōj ñe kōmwōj ṃōkajḷọk. Ekwe kōmwōj enaaj kōṃṃan im jepḷaak. Kwōnaaj baj etal wōt. Ej jerbal kōn iien. Bar kakeememej eok ñan ṃōñā ko, ekwe kwaar likūt etaṃ jeṇe ilo volunteer ñan 25 raan. Ekwe, tiljek kake. Bwe ij tōmak ke enaaj lōñḷọk armej jān joñan in. Naan eo jenaaj letok kab naajdik doon, eḷaptata ilo ad wōj jenaaj koba ippān doon ilo 25 raan. Ekwe, tōmak ke kwō meḷeḷe. Kōnke jet raṇe rej pād ilo room. Ñe jet raṇe rej jab pād ilo room an eklejia. Ilo kakeememej ilo iọkwe. Ñan 25 raan. Jej baj letok wōt men kein im kakememej eok ilo kōtaan in me rej jañin kanōk ṃae ijin. Edik ijin ñan aō kōnono. Ekkar ñan raṇe rej ba eṃṃan, remaroñ bōlen ṃaantak. Bōlen jea ko ṃaantak. Jea ko ro bwe. Bwe jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj kōn eo jiṃor. Merry Christmas ñan aolep. Im Happy New Year ñan ej itok wōt. Ak jen meḷọkḷọk bwe eklejia jān Auburn, ekwe rej ba, rej itok ilo Brooklyn College. Eo. Rej baj itok im jab lukkuun jeḷā raan ta, meḷeḷein ke rej itok an jeḷā ṃōñā. Ekwe, aer wōt bwe Brooklyn College ej jab meḷeḷe ñan ro rej jeḷā. Ak renaaj lotok eklejia in, ekwe kōṇaan alwōj jebta jān eklejia jān Auburn, ak renaaj itok ilo raan ṇe ba kake. Ej bōlen Jānwōde, juon raan, ak bōlen ilo Kūrijṃōj in. Ej jañin lukkuun alikkar. Rej itok ilo Brooklyn College. Kaṃṃoolol er. Ak ñe ej bōlen rainin, jouj im kakkon. Naan jabdewōt. Ekwe, ilo etan rikaki rein jined im jemed, tikōn rein barāinwōt kab tikōn eo ñan jerbal ippān. Ekwe, bwe kōnke jen jab dāpij iien kein me an eklejia, jenaaj bōlen, rej ba kōṃṃani wōt ṃōñā kaṇ ak jenaaj bōlen kōṃṃane birthday ear ippān, birthday girl Telina, raar kakobaik tok rainin me jabōt in ad. O, ekkar ñan er, rej ba ta. Eo, bar juon ṃool. Ilo etan rikaki rein jined im jemed, rikaki rein me rej ippāerro, im tikōn rein aolep. Ekwe joḷọk bōd bwe jekar meḷọkḷọk juon men ikijjien jerbal in me aṃro tikōn e kab tikōn rein me rej jerbal ippān rikaki rein. Ñe imaroñ kajjitōk ippān tikōn rein, joḷọk aṃro bōd. Eṃṃan, koṃṃool Tikōn Yoltan. Koṃṃool ñan aṃ kar kakeememej kōj. Jaar kōṃṃane ñan roḷọk ṃaan, eo jej aikuj in kōṃṃane. Meñe ear tata eṃootḷọk ak jej aikuj in kōṃṃane. Emen in aikuj bwe jen, ñe kōmro jab kōṃṃane ke, jenaaj ieeṃ ieeṃ. Ñe imaroñ kajjitōk ippān tikōn rein, tikōn etan im kōrā in tikōn ippān. November 13 raan. Anniversary eo. Anniversary eo aerro. Ñe imaroñ kajjitōk ippāerro. Joḷọk bōd. Ejjab bwe kōmro jān ieeṃ ieeṃ. Ejjab koṃeañ ar kōṃṃan kar kalliṃur ke. Jab bar ṃōk reilikḷọk. Reiṃaanḷọk. Kajjitōk ippāerro. Ilo kautiej, ilo maroñ ke tok ijo. Ikōn eo ta koṃṃool kōn aṃ kar kaalikkar tok, jekōn eo ḷaḷ, kōṃṃan ke tok ippān Daniel. Tok juon al. Ilo etan rikaki rein jined im jemed kab rikaki rein jet. Im kōj aolep. Imaroñ kajjitōk ippān tikōn rein me remaroñ tok ijo ilo kautiej. Jouj im kijenmej. rūkaki im Malal enaaj wōnṃaanḷọk im kōjeraaṃṃan ānibōjri eo aerro. Meñe ḷọk ñe eṃṃan, Anij leḷọk ñan rūkaki Malal. Anij kile tikōn in bwe en itok kōnono ilo tōre in rūkaki, rūkaki Jemān enaaj wōnṃaanḷọk wōt. Tikōn Etijen, emaroñ. Joḷọk. Lejijio. Koṃ itok kōnono ilo tōre in. Iọkwe aolep ilo jota in rainin, Merry Christmas. Im āinwōt letok bwe in wōnṃaanḷọk, ainikien aolep ilo jota in rainin, ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ṃokta ilo karōk im plan kein an rainin. Ilo ad wōj kōḷmānḷọkjeṇ ñan rainin, im eaorōk ñan tikōn rein ej juon iaan raan ko me ilo karōk im plan an Anij ewōr jilu raan ko raor. Im juon iaer ej jejjet ilo jota in rainin, ij jab ewōr ñe ej ewōr, ak jej honor e kab kile im kautiej pād in aerro āinwōt rej stand ilo aer, an bar ṃool kaitokḷọk aerro ippān doon eo ta. Ejjeḷọk naan eḷapḷọk, ikōṇaan kaṃṃoolol aolep ilo jota in rainin. Kōn naan in ri-kōn, kōn naan in ri-kōn. Merry Christmas. Jen wōnṃaanḷọk wōt im jar. Jen jar kiiō. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jota in rainin. Kaṃṃoolol eok kōn juon iaan ippān kein rot ilo mour an armej ijeṇ, bwe kōmin koba ippān doon. Ilo am itok bwe kōmin kakeememej kar juon iien tikōn rein, jinem kab jemem raar karōk ñan erro family in bwe ren maroñ erom juon wōt. Kiiō ij jar kōn mour in pād in aerro ilo aerro wōnṃaanḷọk wōt im tiljek āinwōt an Baibōḷ kalikkar ke ren tiljek ṃae mej wōt enaaj kōjepel er jān doon. Ij kaṃṃoolol eok kōn mour in pād in aerro, eḷaptata family in aerro ilo aer wōnṃaanḷọk wōt im mour ekkā ñan pepe kab ankōṇaan ilo iien. Im bar juon alen eḷaptata ilo jerbal in aṃ, ilo aṃ kar kāālōt er bwe ren bōk eddoin jerbal in, ilo likūt eddoin ioer, bwe ren wōnṃaanḷọk wōt im jutak ilikin rūkaki rein, kab barāinwōt tikōn rein Jetōb, eḷaptata eklejia eo, āinwōt jet ri-jerbal, im jet ro rej mour in karijer. Āinwōt karijer ekar jino ippaṃ, Jisōs, ij tōmak ke ej barāinwōt jino ippāer. Bar juon alen, jar kōn erro, ajri rein nejierro im jibwierro. Eḷaptata family in bwe kwōn kōjeraaṃṃan ilo er, kōjeraaṃṃan jet kein aerro ruo. Āindein am jar im ajewōj erro jiṃor, eḷaptata mour in pālle kein aerro, bwe kwōn kōjeraaṃṃan. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Juon. Iọkwe in jota ñan aolep. Ṃokta jān an wōnṃaanḷọk ba jidik ilo jota in, ilo etaṃro, ikōṇaan bar juon alen jeorḷọk aṃro bōd. Ippān in me āinwōt ad wōj jeḷā, an kar ri-kōnono rein jutak ijin ṃaan, tar likḷọk jidik, bwe in tōmak ikōṇaan joḷọk aō bōd ippān baaṃle kein. Āinwōt ad wōj jeḷā ke rekar pojak ñan iien in. Ak ij kaṃṃoolol Anij bar juon alen ilo jota in. Im ij kile im kaṃṃoolol rūkaki rein jemed kab jined, rūkaki rein jet rej pād ippād im aolep. Ilo etaṃro, im rekōṇaan bar juon alen kile aolep. Eḷaptata ro rej kile er ilo armej. Ikōṇaan kile koṃ im kautiej koṃ. Kōmij āinwōt kijoñ ba ilo jeṃaan, kōmij enaaj men men bwij kab lale ia iped in, ro ajri im arro, ṃōttan jar ko jekāāl. Ak eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōnke jerbal in an Anij. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij. Eḷaññe ekar jab jerbal in, Ekwe ebar kar āindein ilo jọteen in. Kaṃṃoolol rein, tok rein ad, tōmak ke weeppān kein ejjab jān ri kōnono in. Ak ej jān kōj jiṃor kar weeppān e bwe en āindein. Ikōṇaan joḷọk aō bōd ippān erro kōn likjab ak aṃro kar lukkuun lale bwe elukkuun mootḷọk. Kōmro ar jab lukkuun ṃool, kōmro ar jab kōṇaan bwe kōrā āindein. Ilo ta in. Ak kaṃṃoolol Anij bar juon alen. Elōñ pepe eḷōmṇak ibūruon. Ak pepe an Anij eban. Im ḷap aō kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Eban lōñ naan ko inaaj ba bwe jejeḷā ke rainin eaorōk ñan kōj jiṃor. Im ad jeḷā ke ej Jabōt in al. Im ad kautiej Anij, im kaṃṃoolol Anij bwe ro emaroñ roñjake naan eo, ḷaptata jen bōke kab mour kake āinwōt naan eo ekar waḷọk ilo jọteen in. Im ḷap aō kaṃṃoolol Anij. Bar juon alen, lukkuun ṃool ke rūtto in mour in pālele in, ekwe ekar 21 ke, ejiṃwe ke? 21, ippān ri-pālle rej ba 21. Ak ippād wōj, ekwe, 21. Im tōmak ke iiō kein relukkuun ellōñ rej jab pidodo. Ekar jeḷā mour in pālele, tōmak ke jouj meḷeḷe, kab kōj ri-pālele. Ejjab pidodo, elōñ wanlōñ wanlaḷ ko ilo ad mour āinwōt jet ri-pālele. Ak ṃōṃan eo in ke, Anij emaroñ kōjparok iuṃwin iiō kein me relōñ. Elōñ bwebwenato kōn baaṃle in, im rekjak, reṃṃan, ak ij kaṃṃoolol Anij. Kōnke elōñ pepe āinwōt ij ba, elōñ pepe ko ilo būruōd, ak pepe an Anij. Jouj im jar kōn mour in pālele, āinwōt al eo ej ba, ṃae iien mej, enaaj kōjparok, ejjab ba ṃae iien emaat booster ṇe aṃ. Ekwe ej jidik. Ak ej ba, ṃae iien mej ej kōjepeli. Im ḷap aō kaṃṃoolol Anij. Meñe elōñ ilo ba, meñe elōñ wanlōñ wanlaḷ. Ak kōmro naaj pen wōt, im iọkwe doon, eḷaptata kōnke eñin kar kalliṃur aṃro ñan Anij. Iien ko reppen, iien ko reṃṃan, bwe kōmro naaj tiljek wōt. Im ij tōmak ke ejjab kōnke kōmro, ak kōnke jar kein ad wōj ñan doon, eṃṃan bwe en pen, en lio kūttūbok. Āinwōt ij ba meñe elōñ wanlōñ wanlaḷ ko. Im bar juon alen kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in. Im eṃṃan al in, ṃae iien mej ej kōjepeli. Ikar bar ba ilo juon iien ko remootḷọk, ejjab ṃae iien epilọk raan bōt e. O, kwō ba ekwe ejeṃḷọk. Ak ej ba ṃae iien mej, ekwe ej kōjepeli. Im ri-pālele ro, ṃae iien mej. Ej kajjioñ mour in pālele, im mour ñan Irooj, im ṃae iien mej, ej kōjepeli. Eo bar juon alen, Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj, im kaṃṃoolol kōmij kōn men in letok kein, tōmak ke ekar bōk maroñ. Ak kaṃṃoolol, āinwōt ij ba ikōṇaan joḷọk aō bōd āinwōt ippān jidik im jutak. Ippān jidik. Ak peran kab lọḷe. Ilo aō jutak ijin im ejjeḷọk kōllaḷ. Ej tōmak ke ij mour kōn iọkwe an Anij. Joḷọk aō bōd ippān bar juon alen baaṃle kein. Ekar wōr bōlen bōk ṃaan. Ekwe ikōṇaan joḷọk aō bōd. Ak kaṃṃoolol ri-tōl rein ad āinwōt kajutak kōn. Ak meñe ekar mootḷọk ak kanooj in eṃṃool bar juon alen. Jān dik ñan ḷip. Ekwe jān kōmro im ajri rein, ijimro. Ekwe kōmij lewōj am naan in kaṃṃoolol koṃ im ba Merry Christmas im Happy New Year. Im Anij ippād wōj, im Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Emaat jān ije, koṃ tata. Ije, jen bōjak ke, ṃae kaṇe. Ej, jen joḷọk ad keroro ilo ad wōnṃaanḷọk im jar kōjeraaṃṃan ṃōk an. Jen jar. Irooj kōmij itok ñan eok ilo awa in. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt im ṃōttan ṃōñā jān ri bōjak. Kaṃṃoolol eok kōn juon naan eo kōm ar ṃōñā. Ālikin ṃōk jetōb ko aṃ ilo am koba ippān doon āinwōt lukkuun tōmak. Kiiō ilo awa in, kōm naaj ṃōñā in, kōnnaan eok, kōjeraaṃṃan in, kōjeraaṃṃan rein. Baaṃle kein raar ṃōñā rein. Kōṃṃani, bwe kōmin lo kiiō doon, ṃōñā ippān doon. Fellowship ippān doon. Bar juon alen, kōjeraaṃṃan eo aṃ, im kōjeraaṃṃan eo aṃ, ilo aṃ naaj bōk ñan kakajoor. Āindein ij jar ilo etan Jisōs, ij ba koṃṃool.